Sakantiko rimchaksoa ia angni gitalgipa video-na. Da·alo anga na·simangna iano kan·dikgipa koborko ra·baenga. Chong·motan da·ororo Manipur a·doko Meitei aro Kuki-Zo jatni gisepo kajia golmal ong·anichi susujengjeng ong·enggipa a·doko mija Sonibar salo silai aro mortar-rangchi gurganio komibeoba sakdok manderang chitaiaha aro sak 16 gipinrang jokom ong·aha ine koborna parakataha. Unigimin anga ia chendake Kristian bebe ra·gipa sakantikon bi·anio gisik ra·pachina u·iatpaenga, jedakode Manipur a·doko susujengjeng ong·enggipa obostarang tom·tomaniko man·pilna man·a gita sakantikon mol·molatpaenga. Ia chendake u·iatna gita namnikbeenga. Saoba nangchongmotgipa kattarangko u·iatna nangnikgenchim ong·ode ia phone screen-o angni WhatsApp number-ko datenga. Iano na·simang u·iatna gita man·gen. Video-ko chakchike nisoanina sakantikon mitela.